Hello everyone, good morning. No joto no tini natik sa katal blogo. Lamsogo hingke akatabo phungwa daktin basawi himi tongkha noklawa. Hingke ang to noklaw to hisi himsak yase. Hingke kheto se thatang himani. Hingke aro thangle ya aro himka ke yakung kekrang hingke thangwa aro ni samrok yakung guna kekrang hingke thangpa yakung moto gunai. Ang onoklon himi tongkha hingke biting hingke ang pone soita no basawi mankha daktin basai mankha. Yang nogo hingke ma nogo kurei hingke budak tiba sawoi kheto thangka ami thung busil kaina ni bagi momphol jeta momphol bulung khaimani aro jago je ongo tamsanai je momphol ase aro jagao ongo mokainai gangla kaina ni bagi thangka hingke tini hingke ang no phungo maimi songsinai yang no khlaio hingmi tongra khaya mose khlaiye. Oborok hingke phungse ahaijak yako chini oroni aming basaro thuwi tongko hingke tabuk hingke ang brush rok khaigena na. Brush khaiba hingke no obo hingke ani daily routine phungo bohok khaliyo bithi jana nango thyroid bithi hingke tui glass kaisa naka bithi rok chawi paikha hingke no tabuk hingke ang maimi songsine ama nogo kwriba mai boksai rwka ama hingke kheto mwkhwtwng bwswli kaina bagui thangjak phung asiri siri no hingke tini ke ang no mui songsine tangkhe dalok bacha kaisa khaina hingke milok mui kaisa songna hingke milok bai agura no songui paikha hingke karithaisa nangui thangka hingke tiboro twijong mui songna nangliya mai khe mai phan kisa songna nangano hingke oro hingke dalok bo muni paikha baja khaimani hingke baba bo nogo sok paikha berabo rawoi yakung yorok sui bo pentol achugui tongo hingke ang bono mai rok khuri rwi sinai tabuk hingke bo mai rok chawi swrapsa tongkha hingke tisa borabor thumnani bagui thango naita hingke tabuk hingke ama bo nogo sok paikha khetoni hingke mai rok lamlaikha sal tungkha hinai hingke oroni o kaat tola o jeta ongko maislam hamya kwsari tongma obono hingke ang poriskar khlai tongkha hingke oroni je mai lamjak hingka khe ongko je bosta kwpla sinjo warjak abono hingka khe chunglu khlai lamlaikha hingke tei bosta kaham bo tong koyekta hingke abono bo chwng dakti no lamlainai hingke oro hingka hingkai iko je mai bosta kwpla rok no tiklai poriskar khlai lamburi rwbaikha tilpa rwwi oro no satung tongba. Tabuk hingke ani kam paigra kha hingka khe onuka o achugui ma tongkha tok phaibela chini oro tok makni tongya da hingka khe borok ekdum mai chana phaio hingka khe oro achugui ma tongkha bono mwrwgui tok rwknani bagui ta hingka khe ma hingkai to rabor thumnani thango bo sokpai achak ang aswk kisa nichi tok khe tongmangkla tamoni hingke tok rwknani nogo amsike mai chao tok ma kam bangsuka hingke onuka boni je mai ongko mai bosta je kwpla no jotono tiklai lamui rwbaikha hingke tei koita tongkho tei soita tei satta tongkho bosta kaham khe amo hingke ulo twrwk lamlai sinai hingke tok mwrwgui ma tongkha ang tabuk oro. Tabuk hingke horni maimung songui paikha hingke obo hingke khwnani bagui ang dalok sai tongkha khwna phungo dalok baja khaisa nai to no joto no phung kaham good morning nobai malalai phinai tabuk. Hello, good morning. No joto no tini antik saktal vlog lamsogo hingke mia video khlaimani kam rok hai kang kba te wati rok hai continue khlaimaliya ito to tini hingka ke ang nobai hai malalai phika hingke tini ni ani o vlog o hin kwrwngui tongdi ke tabu hingke ang bukhang rok sugi pai swrapsa himnai ampuni ke mai rok songnai hingke no tini bo hai keno khalokinai tongdi ani video kwrwngui hingke no bo jam mancha ang share khlainai ke swrapsa himgana ke tini to wati waklak mia phaika tini te kisa sal hamka kisa kuchung khalai nukha nokha rok. Tabuk hingke himi bo paikha hingke bohok khalio bithi jai naiphilai thyroid bithi pai bo tongkha doctor bo thana nangui tongkha ke tabuk hingke ang mui songui tongkha phungni hingke tamo songkha hingke tok tui bai ongko tomato songui tongkha ke obo hingke phungo ni phungni mui wngkha ta ke maimui songbaika hingkai no ang ono ganti kisa poriskar khaina hin tongmani time mai wngui mangke tini ke maimui songbaisa khlaisio dipor kaka ke seleui thango mai rok chabaika hingke ambagui khlai rwkha ta o no ganti o tiles pura full khe rwyani bagui moila wngui tongba swkak simaliya abo hingke. Tabuk hingke ani kam paigra kha hingke tabuk khe maisa sinai nok rok
nokro bukhrai paikha ke yang rok sui tabo ke mai sina mai khurina ka ge sab kisa tungui tongo sabtu ka ri rok sunai lamna hani tongo ge tam mui tongkha tini ni fungni no funa girinai mai sana nai tongo ang tau achukha mui hingke obong kangke dalok eko mia horok khlai toni mani gaga buno baza khlai rikha usundi bai angko denta hingke oro hingke tomato bai toktino songai nakha ge tabung ang mai chaina gana fungni mai to sai pekha hingke tini bosung tisa mai ramlaina hani tongmani hingke wansuk lemon to fungo salke jeng ke tongmani pamse asuk sal sarang yang ke tongka kisa tungo aron kisa megala phai ama ha inge tongkota hingke tongra tongna toni ri paikha kayang ri rok te komor to prani ri paikha hingke bosta tei soi bosta da sat bosta amsuk tongkota ke apno pura lambi pai kam ses khai tongla musung suka hingke amno ke salbutung yang ke ba hingke toni ri graka ke ma kagada pito ku tongko boto ko bekse pusate soka kaise ampar sipo mai rok sanai iko kwai amsu bang be khang pika tini u kecak ke tini tesa khol mani ta hang mandar chaba ye u bukurok washi jak haing tong bai kha ge tora bar scrap rani rekha ka yang ge ri rok rani ri bai kha te kobong rok oro rani ri re kam se saltu asu sarang tini to mairok bolam lalia ke salbutung ya hnai ke kono kam kore ngai tongkha ke tongna seleka hnai ani naiti ke jamna ti khlai kinji kaisa nawoi rawoi tongkha ke yang ko chumjak lia blam ti sai toni ri rijak kai rawoi toni kha ke kaisa le kam chu kana hnai rawoi tongkha ta haino tongna selo ni ke kaisa kaini man kha to kaham khale no man kha kolok khlai nge poriskar khlai oro ang toni ri na ke kisa moila rok nangai tongkha ta haipano kunung ya bo kepno sui kucing kalai toni rinai mungsele kam chuk nai ke kaini man graka ke toni ri rinai tabung gangke ang di poni tirop tu gugi paikha ge ta koita baji tong nugi man khna ke camera buskan camera bai ke utai khung nugi man khna poni ekta tamai tong kha tirop tu gugi na kha bukhna rok sugi wais peno ge moi ga ke songya moi songnan bagai bazar na singi tong baba bazar thangja bulanga ke moi songnan na ma se me kuthang gari ke bot bazar thangja ke na singi tong te sa tong sopaya ne ge ama ke bon kam khai tong na phunu gis malia ge tabo moi songna ba na singi tong tang ke bukhna bo phuranai tabo ge baba na sing tei ke ti ke tukui pike ang dakti na tini hingka ke asipan sarai khata bokrok sugui bukhna sugui tu mani hingke na singi tong ang tabo bazar na singi tong go mai songnan bagai ta diponi mui songna hwnoi bazar na singi tongmani baba no hingke sok paika hingke singi a tui phaio ke tui ro haike toni ri rikha hingke ang to khlai ra gi abo kirio hingke baba no khlai rikha hingke angke tabo abo no potapot khlai diponi mui songi rina ke mai chanai ta diponi mairok chawai srapsa thuka hingkai no tuisa phaiya no sosai rwphaikha totoi chung beralainai himdi hinui hingka ke borok kaisa jaga thana nai ta hingke angbo tongno selo hinui hingke borok bai ang bo thari berena nai tongo hingkai ang tini bokhorok sumani ta bwkhanai sumani grass rani wngoi tongo haike no thang sini bwkhanai khulogoi chungsi no ukolog tui thangoi tonglaio hingke basui tei boni cherai kunui khlaioi hingke borok bor jaga thano hingke bono ang rwthari tongta hingke angbo tongno seleka hinui bo bai rwthai kisrapsa berena hinui thangoi tongo hingke thangte sai mankha wak bwsa naina bagui thangoi tonglaio ta hingke chwng sogui laika wak bwsa tongmani jaga o hingke totoi khlaio aroni borok no hingka ke ang hingke oro hingke wak bwsa toni ri rijak hingke puila o hingke oro tok rok farm khaimani hingke tabo hingkai tok rok khlai ria ba hingke wak no chobui tonoi ri rikha hingke wak bwsa kwbangma kaham wngoi tongo ekdom taja wngoi tongo bukhuk bara jaat ang bukhuk bara wak no belai kheno hamjak sugo hingke kuphur bo tongo tei kosom bo tongo hingke o buma hingka ke khawai toni ri rijak ta hingke chwng nai tonglaika haike no hingke abo besi tongya ku 1 mas 1.5 mas amsuk rok si wngkhana hinui sao ta tormani bati bo achaimani hingke tei 1 mas rok tongkha ke phalano hingke chwng nai tonglaika ta bachoi paina hinui bo nai tongo hingke ampori hingke abo wngka ke wak malik rok ni nok
nok totoi songni nok ta hingke totoi nogo sikiroi hingke bongni oro paimani hingka ke chwng tabuk bathak lailia direct lai thanglainai hingke obo hingka ke tei kaisa bongni nok ukulokni totoi bongni nok ta hingke oro hingke amko sobita bopang asuk kotorma wngoi tongo bwthai bangma se bopang kuchuk ni bagui khakmalia ta hingke obo hingke bongni no chwng tabuk yang tui no nokharoi thanglai sinai ta hingke totoi bai simalina paimani hingka bo nogo kwrui ba hingke chwng yang dogan site o thanglainai hingka chwng o jaga ni nokharoi pailaika hingke tabuk ke chwng boro sok paika obo hingka ke chini Trikodas ni ponchayat office hingka ke aboni ukulok tui chwng himui thangoi tonglaio hingke chwng nogo tei lailia beranakni nokhor mani ba hingke chwng yang digi thangoi tonglaika ani buprangjak songni yang site o hingke oro hingka ke teko mai rok hai ke wngtong paika basui ni buprangjak ta hingka ke ani bo buprangjak no kwlaio hingke chwng oro sok paika ke khum naithokmani bahai motom wngsugui tongkha hingke chwng oro swrapsuk tongkha nogo thangnai hingke thentwrui tongo bongni oro hingke cherai rok tei thentwrui khagrwmani hingke obo mwkhui chanai khwnam chanai ta tabuk to sari wngui tongkha hingke khwna chasinai hingke chwng tabuk obono tlang thanglainak ta. Joto no sanja kaham ke beraioi paioi sok paioi dress rok change khai bika yago rok suwui paioi hingke yang ke fan sorgui rwkha oko fan sorgui hingke tabuk oro achukgui tongra kha hingke ma hingka ke dogan thangka ta hingke tini ani loike sok paiano bono bo nasingtui hingke rest khai tongnai ampore ke maimun rok songkui chajak nano hingke nok tini ani o block o hai ke police ni paithak jora logeroi naitongmani bagui pipe hambai maruo to tini jora tingke asuk jora ke ang mwthak siano ke kwtal birit tubui rok bedak tui mala laifirano to joto no hor kaham bye bye.